Happy New Year jotono. Toi tilangnai marogo. Bo season ni oro bachagwi naikhlai tongo. Tabukbo naikhlai tongo. Ani nogo se ma tongo. Ni kuno party wngya mwsaya. Kisa bo kok khanaya. Happy New Year! Good morning, Lily. Happy New Year. Happy, happy, happy New Year. Mau, Happy New Year. Mama tabuk mui twi ludok mui. Happy New Year. Ani takhum rokno bo Happy New Year. Nok jotono Happy New Year. Phurung phurung tini se birat pantwi siyari kalai kha. Nok jotono new Happy New Year 2025. Tabuk khai mai chagano khorang begun laksu, phanok baji, mosor yokjak, thok bai, sobai songjak dal. Je thwi nungwi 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 bini o chongkha thwi chagwi thwi nungwi nungwi baba bini ok se naikha di. Chakha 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 o takhum khor begon buphang chai perokha. So chini mosor bobar perwi bathai thaidok, khor begon bo bobar perdok, nekhon nekhon nekhon. Tabuk lai aro masa phai chakha. Bakho chwng waisa si chamani gam khai wngjiya. Iro se tabuk gam khai wngdo. Ani mama tabuk mui twi logo. Se khaiwi. Good morning. Welcome back to my channel. Akhang khorang mungsa bo sujiya, ang phurung mai milai sungwi paikha. Ani ro mic lai kwrwi. Mic tungjangni kosal aro kaisa romwi kok sado. But it's okay. One side ki moja gum ho gaya. A few moments later. Happy New Year jotono, Happy New Year 2025. This year churukni imang complete wngthok. This year churukni bakhani icha puron wngthok. Sa ani Churukni life bo happy phaithok, churuk happy khai tongthok, churuk family bai enjoy khai tongthok, churuk success aswk kuchuk aswk kuchugo kai thangthok. I hope churuk happy khai tongti. So Happy New Year jotono. Lots of love. 2025 ang chala lathai. So, nang jotono invite khayo. Phaidi. Ani biye tongdi tongna khurui. Nekhon takhum chini bo kikhai oro basagwi tongo. Oro basagwi naikhlaiwi chwngno adar rio. So bo oro basakhai chwng sio je bo mai ukhika, mai chani muchungo. So bo oro basai tongkhai chwng bono toi tilangnai marogo, mai tilangnai marogo. Bo jodi ni aro khe basao, aro takhum rok tongo basaya, but bo season ni oro basagwi naikhlai tongo, tabukbo naikhlai tongo khle. Ani ma bo bel khajak, ani ma ni sing sajagoi, mama bel khai ma tongkha. So agini bo mama ni sing sana problem tongo. Sika. Lachi phai maliya. Chwng cherok phini bo mama ni sing sana problem tongo kisa. So tabuk omo suddenly, suddenly mamani omo kao, bwkam rok bisi ojon bari jinis rok tisa khai mamano bar bar sago je, ta tisa di ojon o bwrwi rok o khaini hinai aro hara kakha bo tolani, bari tolani. Mamano sago, mamano request khaio, onurodh khaio je ha ta raka di hinai o kisa khai kam khaio, kam ta khai di. Ang tongo, ang khaino, chwng khaino hinbo sago bono. Kam khai, khai le. Few moments later. Ma tabuk se twi kugo, so twi kugo belai khaisa kha ang. To twi khori khora rogo jala kha. To picnic rok khaio, party khaio. Bandra chabai gan khwnawi sound box bai. Ang le nugwi se ma tongo. Chwng middle class family ni borok rok, chini kuno party wngya mwsaya. Chini gan bacha kisa masa chwng happy khai tongo. So, aswk party party naiya. उड़ता पतंग मेरा, ये हवे मलंग। Makhra, makhra. Makhra, makhra. Mama kam tang do. Mama no sago kam ta tang di, sing sajak, sing sajak na. Mama kisa bo kok khanaya. E korat bai ragwi ragwi kam tang dok le. So mama khuri mairang rok tungni bagwi bisingo kisa tini tuktani banaijak tongo. Sa bo kat khaiwi, jora lagaiwi, ai khaiwi nai dok le. So happy new year jotono. So live o phaini muchungmani. Ani enjoy kuro yakni bagwi tei bo phaimani.